Lui, canciano, sa? E vede via, puro Grazie, no, non potete vedere che l'aria è via Saro, guarda, Saro, guarda No, no, guarda E' naturale quando aggettino la buonone Nell'aria Voi No, no Buono Si, bella E' un po' che sento rando Vi credo posso dati a fan lì, lascia Ma e' un po' che fa' che fa' che vuosina? E' un po' che vuosina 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 I' un po' che vuosina inaugurato Io non assiccio IoQué favourite